Amedyaz, Amɣar Azemni, d yismawen nniḍen i icudden ɣer tgejda n uẓawan aqbayli, Mass Lewnis Ayt Mengellat. Mengellat imi yettala, s tamment i d-yettcercur, isefra sɣur-i d ddwa, sers-iten ɣef leǧraḥ yeqqur, tasusmi deg-s lmeɛna, ma yenṭeq-d fukken lehdur. Acḥal d allaɣ yeččan si tmedyazt-is, acḥal d ul yeḥlan s tuɣac-is, acḥal d amsebrid iwumi yemla abrid-is. Ul-iw yessen akk iberdan, ad t-yessiwḍen ɣer lebɣi-s. Ul-iw yessen akk iberdan, ad t-yessiwḍen ɣer lebɣi-s. Mi iruḥ ad yaweḍ s amkan, ugur ad d-iger iman-is. Dda Lewnis yeẓra tafat ass n 17 di yennayer 1950 deg Rebbi n Ǧerǧer, taddart Iɣil n Wammas, di lweqt n ṭṭrad mgal Fransa. Am netta am tizya-s, iɛac ussan ulac tismin fell-asen, imi d-yufa iman-is d argaz n wexxam si tama, u d anelmad si tayeḍ. Xas akken, aṭas n wid i s-d-yezzin walan deg-s azekka yezzuǧgen, imi si temẓi-s iḥemmel tira d tɣuri. Baba-s akken i d-yelli mmi-s, mmi-s yuzzel ad yaɣ awal. Iḥbes-it-id ccix-is, yenna-yas: "Aha uɣal." Ini-as i baba-k unḥis, mačči akka i teddunt temsal. Ma di tceggɛeḍ ciwer-iyi, ma d awiɣ neɣ ad bɣuɣ. Iqeddimen-is imezwura deg uẓawan ur yebni ara fell-asen, ɣef wakken i d-yenna deg wawal-is: "Lewhi n 17 iseggasen, uriɣ asefru, sufɣeɣ-d i yellan. Syin ufiɣ-d iman-iw di tedwilt n Mass Crif Xeddam, aneggaru-agi i yi-d-yefkan afud meqqren." Ad ndewwer ɣer wid ṛebbat, i d netta iḥemmel-d tuddar n Ǧerǧer ɣlayen. Lewnis Ayt Mengellat, tuɣac-ik ṣeggmet, tessaked ddwa imuḍan. Yedda Ayt Mengellat deg ubrid n umennuɣ ɣef tedmi tamaziɣt, u yella d yiwen gar yimdukal n umennuɣ n umyaru ameqqran Lmulud n At Mɛemmer, deg wayen yettwassnen ass-a s tefsut n Yimaziɣen 1980. 1985, yeɣli ɣer lḥebs sebba n tezlatin-is i yessawalen i tmaziɣt d tutlayt tunṣibt di tmurt. D ayen ur d-neḍri ara almi tettwaxelleṣ s tfezzart ɣlayet. Win iruḥen s nniya yeǧǧa-d axxam-is yexla, teggrem-d akk kenwi. Terram i ccab ṣrima ddunit, fek-d nnekwa tgam-as isem lḥuriya, ad ken-ixḍa Rebbi. Ma tenniḍ-d Lewnis Ayt Mengellat, ini-d 50 n ssna neɣ ugar deg wannar n tẓuri. Yessufeɣ-d deg-sent azal n 70 tuɣac gar iseggasen 1967 ɣer useggas 1974. Syin, deg useggas 1975, yessufeɣ-d aḍebsi-ines amenzu, iwumi isemma Telt Iyyam. Deg wass-n ar ass-a, Dda Lewnis yesmed 23 d aḍebsi, aneggaru-ines yella-d di 2017, isemma-yas Tudert-nni. On a connu la période d'un peu d'insouciance, ensuite la période de la fameuse chape de plomb, et puis l'espoir, et puis là, la déception après l'espoir, et le re-espoir et tout. Bon, C'est pas par hasard que vous chantez ça ? D'après vous ?